Nos encontramos aquí en San Vicente de Totora. Estamos para recoger todas las incidencias de esta última fecha del concurso de Carnaval Rural 2022, aquí en San Vicente de Totora. No dejen de seguirnos, no se pueden perder cada uno de los videos y luego Atención, por algunos favor, al público. contrapunteos. Marcando. Así van viajando. Con la cruz identifica nuestra fiesta. Los jóvenes, los niños, todos participando en la fiesta del Carnaval Rural. Allinmi wawqichakuna, panichakuna. Thank you. correspondiente. Hijos alegres de Bainay, hijos. Thank you. Llegamos al momento de despedida. Ripukuyachaqku. Allinmi uqichakuna, panichakuna y al público con los aplausos. ¡Qué lindo es el carnaval en su máxima expresión! Señoras y señores, en esta gran final, ¡qué buena competencia de los más grandes! Muchas gracias. Gracias, gracias. Chaynacha Murpaypa costumbrinqa. Señor Julio, chaynata watakuykuy, comadres, compadres. Urpay llaqtanchikpi hinaraq. A ver, jóvenes, jóvenes, apurawman warakata ruwasun. Carnavalpas piña kachkan. Apurawman, apurawman, wawatapas ruwasunchik. Urpaysinata wañunmi ninkichu. Urpaysinata chikanña ninkichu. Urpaysinata wañunmi ninkichu. Urpaysinata chikanña ninkichu. Kaqayakunan chayaykamuchkani. Waraqachayta aysachamuykuspay. Kaqayakunan yakuykamuchkani. Siqulluchayta aysachamuykuspay. Hush, hush, hush. Urpaysinata wañunñam nirankichu. Urpaysinata wañunñam ninkichu. Coronaviruspas mana munanchu urpaytaqa porque es carnavalero. Así warmakuna tusuychik. Ay, Estadio Totora Pampapi. Allinmi, allin muti kachusqa, allin papa kachusqa, ñañawan. Añachalla waraka, añachalla usijollo. Docena warakamantam chaki maki siqsiwa. Warakaman chutamu aychi pukllanapaq. Kimsa. quererte. Hay que conocer tu tradición, tu cultura, costumbres. Fiesta patronales en ti. Ahora en temporada de carnavales. ¡Aira, aira, aira! Chayna chataya, señor Julio, ahí aykamuy. Después de Pascacuy, Pascacurusqa chayna niki. Pasyakunaman invitaykuna frutakunata. Nuevo corazón de Urpay, desde su nacimiento, carnavalero. Warma y todo macho y todo. Los quillinchas de Pasca. Kay carnaval peja. Pukllay, pukllay. Chayllama, chayllama kutimunki. Warmachallam suyasayki. Chaynachata pukllaykuychik tunanchiwan, yuyasqanchiwan. Encima talcochanchiwan. Talcos polvo serpentina. Añayoya carnaval. Sumaq sumaq pukllayninchik, tusurinchik, takirinchik, añañaya, ay, llaqtallanchikya. Centro Folclórico de Corazón de Urpaya, Provincias. Estadio San Vicente Totora. ¡Cámara, cámara, cámara! Kaypas mayutaq, wakpas qaqataq. Maynintaraq pasasaq, maynintaraq ripusaq. Mayninta pasaspaypas warma yanaywanqa tupasaqcha. Chayna chata tusuykuychik wawqikuna, ripukunallanchikpaq. Señoras y señores, ahora sí, llegamos al momento del saludo de despedida. El calificador público presente general. Qhipay hamuq warmakuna, ama yupiymanqa sarumunkichu. Yupichallayman sarumuspaykiqa. Kaynach carnavalta maskachkawaq, kuchun kuchun. ¡Ay, vida! Carnavalero. carnaval tiempoqa. Urqun urqun wayqun wayqun purikunki. Daño purikunki. Aymi chay carnaval, ¿ah? Waqra carnaval. Suchurikunki, Asurikunki, suchurikunki, asurikunki. Luwichuchayta, haqaykarusunki. Luwichuchayta, Bueno, muchísimas gracias. Gracias, gracias a la comparsa. Centro Folclórico del Corazón de Urpaya, Cojincho. Puntaje. Jurado número 1, 85 puntos. Jurado número 2, 84. Sumado, sumado, 169 puntos. 160. Costumbrista, los Quillinchas de Pachacay Piña, paykuna tarikunku, kaynamanta qallarikunku llaqtamasikuna. 1, 2, 3. Identificado nuestro pueblo. Fiesta de nuestra costumbre, el baile característico. Nuestros números. Quillinchas de Pacha. La lámpara que ilumina nuestros carnavales en horas de la noche. Con el poncho característico. Con las ojotas. El vestuario de las damas y los caballeros. De uniformidad. Los Quillinchas de Pacha. Wichqapata hatun sumaq urqu, qampa sunquykimantam kay paqcha carnavalniku paqarimurqa, qampa licenciaykiwanyá pukllarikusaqku, kawsachun Quillinchas. ¡Vamos, Quillinchas! ¡A la competencia! ¡Ojo! Thank you. Señoras y señores, con los quillinchas de Paccha. Se prepara por marca de Víctor Fajardo. El momento del saludo despedida. Muchas gracias. Asociación Cultural Costumbrista Los de Paccha. Al final finaliza el tamaño de Músic. Estadio San Vicente Totora. Amanda Ayacucho. Muchas gracias. Gracias, gracias. Puntaje, puntaje, atención. Ya estamos con la Asociación Cultural. Víctor Fajardo. Thank you. Tradición cultural. ¡Viva el sistema folclórico! ¡Arriba Ayacucho, viva Fajardo! ¡Arriba, arriba, comarca! Vamos, Federación Departamental de la Cultura Andina, Mario Sinkay, sinkay niwachkanki. Sinkay, sinkay niwachkanki. Tomay, tomay niwachkanki. Sinkay, sinkay niwachkanki. Manaraq tomayta yachachkanki, San Martino. Sunquchawan. Señoras y señores, momento de la despedida. El saludo característico del jurado. El público general, los aplausos. El respetable público se lo merece. Impresionante Asociación Cultural Apumarca Víctor Fajardo. Momento. ¡Qué lindo! Nuestra costumbre, número, tradición, expresión de nuestro pueblo. La sacada en este gran evento con la Asociación Cultural de la Comarca, Víctor Fajardo. Con nuestros colores la roja y blanca. Arriba el Perú, arriba Ayacucho. Muchísimas gracias, gracias, de veras. A cada uno de ustedes, amigos integrantes. Gracias, gracias. Al marco musical, atención, el puntaje repetivo, jurado número 1. Musu chayra chaya chayarqamun qaqa markallay musu Wayrallawan ventollawan parischasun Wayrallawan ventollawan parischakuykuspa Chayra chayra chayarqamun qaqa markallay musu Chayra chayra chayarqamun qaqa markallay musu Wayrachawan ventochawan parischakuykuspa Wayrachawan ventochawan parischakuykuspa Así, así, desde las tierras de Andrés Avelino Cáceres, de corazón. Desde la tierra del brujo de los Andes, Andrés Avelino Cáceres. ¡Ocro! Imallatara, hayk'allatara, mana ruwaykimanchu. Imallatara, hayk'allatara, mana ruwaykimanchu. Sisichaqhina, kukichaqhina, huñuykina, kuspa. Kukichaqhina, kukichaqhina, huñuykina, kuspa. Señoras y señores, momento del saludo correspondiente. Aquí estamos. Cajamarca, pero bienvenidos. Manam chayaranichu, carnavaliswan tupaykuyta. Manam chayaranichu, carnavaliswan tupaykuyta. Wañuyllaña, ripuyllaña, qhawaylla pasallawaptin. Wañuyllaña, ripuyllaña, uranqanaylla pasallawaptin. Aquí están, ellos son Centro Folclórico Los Inmigrantes de Cajamarca, del distrito de Ocros. Warmikunata, qharikunata, allinta paykunapa purinku kay carnaval competencia. Kay quyupi tumaykullanchikra, kawsay. kawsayllawanqa vida mía. Hayqayalillay tomaykullanchikra kawsayllawanqa vida mía. Hakuyllapanchik pasearqamusun carnavalislla sunqunchikwan. Hakuyllapanchik purirqamusun carnavalislla sunqunchikwan. Hop, hop. Traguschalay, apaschalay, valorchallaway, kallpanchallaway. Traguschalay, apaschalay, valorchallaway, kallpanchallaway. Enemiguysi suyallawachkan, lasuriwaraka makichallantin. Enemiguysi suyallawachkan, lasuriwaraka makichallantin. Chalay, apaschalay, valorchallaway, kallpanchallaway. Traguschalay, apaschalay, valorchallaway, kallpanchallaway. Enemiguysi suyallawachkan, lasuriwaraka makichallantin. Enemiguysi suyallawachkan, lasuriwaraka makichallantin. Hup, hup. ¡Ala y moscas de Belén! Llegó el momento del saludo correspondiente de la comparsa conjunto musical Ala y Moscas de Belén. Jurado calificador, público presente. Y vamos a la competencia. ¡Vamos, Chacona para Chacona! Thank you. Gran trayectoria nacional e internacional. Siempre de Moscas de Belén, presente. Saludo para el ingeniero Pavel Bellido, ya viene su torito que se comprometió. Allá está en camino el torito entonces de Pavel Bellido. ¡A la moscas, a las moscas! Trayectoria intachable, años de trabajo. Se ve reflejado en esta temporada de carnavales rurales. Yeah. Muchas gracias. Llegamos ya al momento de despedida, señoras y señores. Saludo para el jurado calificador, el público presente. ¿Dónde están los aplausos? El público tiene que aplaudir. Gracias. Listo, listo, gracias. Jurado número 1, 79 puntos. Jurado número 2, 79 puntos. Sumados 158 puntos para la Mosca de Belén. 158 puntos. ¡Tres! ¡Adelante! Centro Folclórico Sumaq Sunqu, Víctor Juan Pablo, Ayacucho. Señoras y señores, llegó el momento del saludo correspondiente. He aquí nuestra comparsa Centro Folclórico Sumaq Sunqu de Víctor Fajardo. Jurado calificador, público presente, le da la cordial bienvenida. ¡Y adelante! ¡A la competencia! momento de la despedida. Centro Folclórico Sumaq Sunqu, Víctor Fajardo. De esta manera saluda al público presente, al jurado calificador y los aplausos del público. ¡Claro! ¡Vamos! ¡Gracias! Sumaq Sunqu, Víctor Fajardo. Sumaq Sunqu. San Vicente Totora Pampasama. Muchísimas gracias. Saludos, reconocimiento a cada uno de ustedes, amigos de la diferente comparsa. Gracias. Señoras y señores, bienvenidos. Aquí está. Ya presentamos al Centro Folclórico Unión Juventud de Pampa Huerta. Huamanjocha, adelante. Wush, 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 wush. Yachaykuyta munankichu mama chayta. Yachaykuyta munankichu chayta. Pampa huertero mozos kani, allin qaris ñuqa kani. Wanakuchina warmis kani, allin pañas ñuqa kani. Wush, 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 wush. Ajaya señora pasando Huancayo. Ah, que yipas chayamun. Puyñumpas, hartusninpas. Ay, que encarna, linda. Pampa huertallay plaza patapich suyawan kanankaqa. Pampa huertallay plaza patapich suyawan kanankaqa. Chaypicha negro, chaypicha sangre, kuyaykiwan karqa. Chaypicha negro, chaypicha sangre, waykiwan karqa. Wush, wush, wush. Señoras y señores, momento del saludo correspondiente, ahora sí. Bueno, calificador público presente. Y el público tiene que responder con los aplausos, el cariño del público. Centro Folclórico Unión Juventud, Pampa Huerta, Pampa Fuerza. Y los temblores, etapa de violencia. Chayna chayna tusuykuychik Pampa Huertapi hinaraq. pandemia va a poder quitarnos nuestra costumbre. Aquí seguimos bailando nuestros carnavales rurales. Sarachay, sarachay, morocho sarachay, ñacho ñacho keña, vidalla pasayta, vidalla pasayta. Ñanan hayayqa yachallachkaniña, apuwan pobrewan, vidalla pasayta, vidalla pasayta. Wush, wush, wush. Señora carguyuq, ullaykita servichakaykamuy. Wakaya convido, chay ullapas chayaramunña. Sarachay, sarachay, morocho sarachay, ñachumi yachankiña, vidalla pasayta, vidalla pasayta. Ñanan ñuqanayqa yachallachkaniña, apuwan pobrewan, vidalla pasayta, vidalla pasayta. Wush, wush, wush. Warakatukian. Allich, allich, hamurqani paquchamanta warakachayuq. Allich, allich, hamurqani paquchamanta warakachayuq. Mana imayuq hamuspayqa imallaywancha defendekuyman. Mana imayuq hamuspayqa haykallaywancha defendekuyman. Wush, wush, wush. Allintam sayankichik, yanqataq wayra apasunkichikman. Juventud de Pampa Verde, Huamanjocha, presente. Warakay sequlluy ichuq chayman arwichakuykuy. Warakay sequlluy ichuq chayman arwichakuykuy. Ichuq chayman arwichakuspa enemiguyta suyaykasiway. Ichuq chayman arwichakuspa kumasapita suyaykasiway. Wush, wush, wush. Wush, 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 wush. Yachasqapaschu waraka suyayta, yachasqapaschu sequllu suyayta, mayu charispa waraka suyana, qichqa charispa sequllu suyana. Yachasqapaschu waraka suyayta, yachasqapaschu sequllu suyayta, mayu charispa waraka suyana, qichqa charispa sequllu suyana. Akisya ñuqa suyaykullasaq, akisya ñuqa suyaykullasaq, mayu charispa qichqa charispa, mayu charispa qichqa charispa. Wush, wush, wush. Wischumuy, wischumuy, manzanata wischumuy, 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 duraznota wischumuy, kaynaña allin qarita. Yanqataq chay machuchallawan. Qué abusivas, qué abusivas. Solterita y viudita, alistakuy, alistakuy, kunan tutam suwasqayki, mana mamayki yachasqanta, mana taytayki yachasqanta. Solterita y viudita, alistakuy, alistakuy, kunan tutam suwasqayki, mana mamayki yachasqanta, mana taytayki yachasqanta. Wish, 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 wish. Hakuchun ñañaschallay ripuchakusunchik, inti pasaqaykunan lamar patachaman, lamar patachaman. Chaypicha ñañaschallay uywachakusqayki, watantinqa llullakuñusqaywan, llullakuñusqaywan. Wish, wish. Muchas gracias, vamos llegando ya casi a la parte culminante de la presentación de Pampa Huerta, Huamancocha. Ripuchakusunchik, inti pasaqaykunan lamar patachaman, lamar patachaman. Chaypicha ñañaschallay uywachakusqayki, watantinqa llullakuñusqaywan, llullakuñusqaywan. Wish, wish, wish. Bueno, cada comparsa nos trae su propia costumbre. Su manera como ellos brindan pues su espectáculo en la temporada de carnavales. Ahora sí, llegamos al momento, el saludo de la despedida. El respetable público en general, nuestros jurados calificadores, único y presente que aplaude, aplaude, aplaude al Centro Folclórico Unión Juventud de Pampa Huerta, Huamancocha. Yo soy Pampa Huerta, purinamuchkani. Yo soy Huamancocha, paseamuchkani. Diospa gracianta, maskakamuchkani. Diospa gracianta, maskakamuchkani. Wish, wish, wish. Muchísimas gracias. De esta manera ya va finalizando. Finalizando su presentación, amigos de esta comparsa. Asurikunki, suchurikunki, asurikunki, suchurikunki, yanqataq yanqataq, saruwimaykiman, yanqataq yanqataq, apaymaykiman. Yo soy Pampa Huerta, purikamuchkani. Yo soy Huamancocha, paseamuchkani. Diospa gracianta, maskakamuchkani. Diospa gracianta, maskakamuchkani. Wish, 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 wish. Gracias. Ubicamos la prensa. Wish, rondadilla, con el bombillo, con las tunas, el juego del carnaval. Señoras y señores, el momento para el saludo correspondiente. Jurado calificador público en general. Los aplausos del público. ¿Dónde está el cariño? Centro Folclórico Los Morochucos de Santa Rosa y Yaracuz Mantiquillas. Bienvenidos a nuestra competencia, la final. ¡Esa! costumbrenchik llaqtamasiykuna. Bucheo. Allin tusuri carnavales. Llaqtanchikpi hinara Centro Folclórico Los Morochucos Santa Rosa de Yanacusta, el distrito de San José de Tigriajay. Estadio San Vicente, Poblado de las Runawan qupitanakuy. Ay, ay, ay. Allinta qisyan, ah. Runawan qupyay. Ay. Urantachus, anantachus. Chaynam chay carnavales, carnaval tiempopiqa chuqllanchik mituwanpas, runawanpas. Chaymi nanay nanay carnaval tukuruptin hinapas. Muy bien, señoras y señores, momento de saludo de despedida. Aquí está el Centro Folclórico Los Morochucos de Santa Rosa y Aracruz Patillas. El jurado calificador. Público presente. Y respaldamos con los aplausos. Aplauso para nuestra comparsa Centro Folclórico Los Morochucos de Santa Rosa de Yanacuspatillas. Eso es el sacrificio, el cariño de los carnavales, los diferentes números. Ya vienen los Gonzalubis de Socos. Luego, nueva generación de Pampamarca, Cocro. ¡Socos! ¡Eso, eso, eso! ¡Añaña, añaña, añaña! ¡Sarachay, sarachay, sarachay! ¡Aspira! ¡Chayarqamun! ¡Un saludo de Socos! ¡Añañauya! ¡Añawa! ¡Chayra, chayra, chayra! ¡Añañau, añañau, añañau! ¡Aspira! Ichuqmanqa, alliqmanqa, ichuqmanqa, alliqmanqa, un saludo de Socos. ¡Aspira! Señoras y señores, llegó ¡Apu Montaray! ¡Apu Sumaysunchu! ¡Apu Pumpu! ¡Anaq pachapipas! ¡Kay pachapipas! ¡Sutita muchasqatachu! ¡Pukllay mama! ¡Suco! ¡Bienvenidos! ¡Un saludo de Socos! ¡Adelante! ¡Eso! costumbre de nosotros. Eso, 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 eso. Escúchale, ¡Pasa! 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 Ay, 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 Warmina, Jarina, Warmakunala, Jarita. Campeonato de Congo. ¡Sarachay! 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 ¡Anay barrio, Anay barrio! Martes carnavales, miércoles carnavales, somos más barrio, Anay barrio. ¡Polvo, polvo! ¡Sarachay, Sarachay, Sarachay, Sarachay! ¡Eso de nosotros! ¡Ampárame! ¡Ampárame! Mamayay mama, taytayay tayta, waraquchakuna, huknin watakamaya. ¡Socos! ¡Simplemente espectacular! Yeah. Wawqichakuna panichakuna chayarimun kay Estadio San Vicente Totora Pampachaman. Sumaq sumaq qawarikuy Callao Carnavales. Señoras y señores, llegó el momento del saludo. Es algo distinto, fuera de lo común. ¡Adelante! Asociación, atención, producto musical Nueva Generación de Pampamarca en Ocro. Yana. Claro que sí, Julio. Chaynamanta paykunapas aparimun costumbrekuta llaqtamasikuna. Conjunto musical Nueva Generación de Pampamarca. Pawachkani, si Juliota rikuspaymi, saltaypaqña saltachkani, waraqataqa suyaykana, muyuyñaraq muyuykuspam, si Juliotaqa suyaykana, qichqayñaraq qichqaykuspam, wish, wish, wish. Warakachay, cebollachay, pampachamanta warakachay, warakachay, cebollachay, lazuchamanta warakachay, enemigoypa chakillanta, arwaykuspa pasaykachay, contramantaypa chakillanta, arwaykuspa pasaykachay, wish, wish, wish. Carnavales chayamun, iskay kimsata piensaspa. Carnavales chayamun, iskay kimsata piensaspa. Solterawan soltero, tupanachisqa nillaspa. Solterawan soltero, tupanachisqa nillaspa. Wish, wish, waklacha pasipascha, asikachaspa qawawa. Waklacha pasipascha, asikachaspa qawawa. Luegacha ñuqawan, casarakuyta munachkan. Luegacha ñuqawan, kuskachakuyta piensachkan. Wish, wish, wish. Señor mayordomo, ripukuchkaniñam. Señor esmeralda, pasakuchkaniñam. Tragochallaykita, servichapaykamuy. Aqhachallaykita, tomaykachillaway. Wish, wish, wish. Chara, chara. Talco, talco. Ay, ay, ay. Polvo, polvo. Kaymi chay carnaval pukllay. Nueva generación de Pampamarca Cocro. Vamos llegando ya a la parte final. Wish, wish, wish. Bien, felicitaciones a nuestras comparsas. Soltera carnavales, amaraq dejawanchu. Señoras y señores, ya llegó el momento de nuestra despedida. El saludo correspondiente, el cariño, el respeto tanto a la dama, el caballero y el público presente, el jurado calificador. Hawapayawanki, asikachaspayki, haykallamantam hawapayawanki, rapapakuspayki, chaynaykikama chayaykuchkan, purikunanchikpaq, generacionmi yaykuykamuchkani, qasnakunanchikpaq, wish, wish, wish. Bueno, muchísimas gracias de veras a los jurados calificadores, al público en general, organización.